Déjà, ataontsika merci vahoakan'ny Toliara. Vahoakan'ny Toliara ireo tsy niambiny misy lohany ireo nihetsika reo fôtiny tsy tiandreo tanànandreo alainy Mamirahavatomanga. Azonareo ioboka iny mihetsika voalohany Mamirahavatomanga ty. Voilà, igny ataontsika tegna merci. Hitanareo zavanareo exemple fôtiny maro mivolagna zay mila lohany zava Toliara. Zava Toliara reo tsy namono olo, reo nitrangana tout simplement, reo navy nivolagna non ty tanànanay tsy alainareo karaha ty fo zegny exemple tokony suiviny nosibe resaka sakatia nomoala anareo nivory anareo tokony nandeha anareo jiaby io volagno zay tsisy lio tsisy miadiny mandehana mivolagna bon ninay izy ty tsy amezanay karaha ty anao Mamirahavatomanga anao koa ngala agnontania zay so anao mividy aminay fa tsy mangalangala fatany karaha io en plus arrachenareo izy nareo tsy mividy tanànanay ilainao tsy possible boka zegny volaniko exemple iny Toliara exemple atsika iny Toliara après sujet tsika misy olo boka maromaro mivolagna aminaka bon hitanareo resaka état fédéral io volaniko aminareo raha marina olo jiaby tia état fédéral io sauf olo tia tegna avy eo amizay le club 48 io et surtout Mamirahavatomanga io sasany mivolagna fa non izy koa état fédéral io en place mahay lombolombony comment dire ça corruption non anareo tsara n'essaye état fédéral le vrai état fédéral zavanareo en Angleterre volaniko aminareo zegny zavanareo au Canada zavanareo États-Unis état fédéral mandeha tsara mandeha tsisy idirana adipoko zegny état fédéral exemple azy io volaniko aminareo zegny resaka Pomavavy io izy koa tsika zio état fédéral atsika fa nahita moyen taminazy io exemple koa niany exemple misy cyclone Anosibe nagnino vola mandeha antriny ka Antananarivo io amizay mandrasa izy Anosibe izy koa nisy gouverneur tamin'ny vrai gouverneur atao faritry Antsiranana atao nandeha tao direct fa hainareo fa karakory fanjakana atsika ty boka azonareo ireo mahazo vola fagnampiana iny possible 5% fo mandeha amin'ny vahoaka 5% fo mandeha amin'ny vahoaka zay mivolagno fagnampiana ny coronavirus fagnampiana ny cyclone aia vola jiaby zay mivolagno commence hita raha ataotsika commence mandeha raha ataotsika jusqu'en Afrique fa mandeha zegny tsy nazahoany Richard igny ancien ministre de finance tamin'ny coronavirus manontany zay niany nataonareo ie vola jiaby igny tsisy araiky masaky mivolagna fa nataonay ty vola nataonay fagnampiana karaha ty vola tsisy araiky masaky mivolagna zegny mijiky za amy resaka famavozo force zio boka zegny za tsara nahita amy tanàna ke en espace de 1 mois atsika magnamia bonbon général magnamia tidinao général comme ça afody vava jiaby fa hitandreo fa commence maresaka raha ataotsika ty fa hitandreo fa vahoaka koa mitsangana maramila gendarme zegny tsy maintsy mandefitry hitanareo exemple koa volaniko aminareo resaka Toliara hitanareo exemple zegny volaniko mifoaza atsika erany Madagasikara za tsy volagna fa Diego erany Madagasikara jiaby mila mifo atsika avy Pomavavy namiagna bonbon boka anareo igny nangigny hely nazo barzaroe nangigny hely oraka adignanareo fa iny raha tokony amboarindreo Pomavavy amboarindreo fa bar zegny tsy juste comment juste karaha miagna bonbon fo jiaby boka ty t-shirtinao nao manginy olo jiaby fa ravoravo nazo barzaroe olo jiaby ravoravo orake adignanareo fa déviation ndreo igny nagnandroboka atragnon'olo maro be tao mihitriky za amin'ny
ministre de l'intérieur navy amin'ny RFI boka hafitra resaka monsieur le maire Jean-Luc Javoljara atao navy amin'ny RFI hafitra tanao monsieur le premier ministre zava raha nataony ministre de l'intérieur anao namezana asa ratsy andeha ataonao nagnadoso soi-disant monsieur le maire Jean-Luc Javoljara ni remplacenao par PDS ni kaye ny RFI ministre de l'intérieur tsy namaly izy azova karahatriagna azy io anao andraiky monsieur le préfet zany tsy azonao monsieur le premier ministre anao volagna zay tsy tianao anao tsy voilà le problème nao anao tsy magnaraka volagnanay aty natoa zay volagnanao fitiavanay anao fotiny zay fa maregny raha maro ataondreo Antananarivo aminao asa ratsy jiaby amezany mamirahavatymanga anao devant anao fi miboaka anao aty raha zany premier ministre tsy azonao boka raha ty volagninay zany zay tsy magnasara arakaraka aminaka za tsy magnasa fa za mivolagna raha mariny monsieur le premier ministre fa raha taloloha teo atsika nikoragna hely boka atsika fa mpandeha par mail hitako visionnao na hitako tsara ny anty volaniko aminao tsy possible anao managna vision karaha igny anao koa toko président de la république fa anao ny rahandreo magnano asa ratsy jiaby tsy vitandreo igny allo premier ministre ataova de zegny ny tanandreo anao monsieur le premier ministre faute avouée faute pardonnée anareo zio ny tipany ministre de l'intérieur or que izy nikaheny RFI tokony nagnazava izy nagnino tsy nazavainy nagnino tsy nazavainy raha jiaby zay ra mbola ndendeha zay volaniko atoato za magnano vidéo tsy maromaro fotiny ankilako ato koa misy mandefa message za mandefa raha jiaby maromaro mety ataotsika fa atsika micontinue fo raha koa hitatsika tsy manjary volaniko aminareo zegny tsy maintsy volagnitrika zay volaniko miboa anareo vahoaka malagasy jiaby miboa anareo ity état fédéral ty tsy maintsy apetraka amin'ny plasy nde tianareo nde tsy tianareo olo tsy tia izy ty volaniko aminareo zegny olo managna avantage agnatinao olo zatra corrompu olo tsy tia tanindrazana nagnino tany hafa mandeha ty amitsika ao tsy mandeha comme ça évite volaniko aminareo zegny mivolagna budget ty azovy maefa firy budget azony province n'Antsiranana azo mahay firy budget Sofia tsisy araiky masaky mivolagna zegny aie vola jiaby zay koa maregny vola ty nazo edy taty cyclone a Diego azo mangala vola Antananarivo mangala vola or que tokony vola mandeha zay atsara état fédéral io volaniko aminareo zay zegny atsara état fédéral anareo tsy tia zo fotiny misy raha tianareo atao matoa tsy tiavanareo zo fa ela koa zay niady zo tsy niany zay niady état fédéral io ne tsy niany ary io tsy mampiady vandy fo anareo volagna mampiady andeha isarasaraka Madagasikara tsy misaraka nagnino États-Unis tsy misaraka nagnino Canada tsy misaraka nagnino Angleterre tsy misaraka nagnino amitsika ao andeha isaraka fotiny atsika une autre manière de gouverner boka on a une autre manière de gouverner nagnino tsy mitovy amin'olo jiaby atsika tu vois fotiny mentalité tsika fa karaha io volaniko zay mentalité tsika tsy tia miova raha possible atsika fa nagnano état central tsy mandeha soi-disant décentralisation sur papier fo zegny tsy mandeha nagnino tsy changegna azy io atao état fédéral izy koa boka atsika agnadoso andradio ely volaniko aminareo zegny imam Ravatomanga io mbola io fo tsisy dika nasa nataotsika il faut volaniko aminareo zegny racine agny mila doso le vrai racine adoso le vrai racine mampadroboka atsika jiaby le pomme pourri l'orange pourri c'est Imam Ravatomanga maro olo mavozo mivolagna agnarana anazy za tsy mavozo mivolagna agnarany Imam Ravatomanga fotiny natoa olo mivolagna izy fa elaela ary izy nisy affaire tao en France volaniko aminareo zegny misy antony tsy niany mbola nisy affaire koa izy tamy premier ministre
Maurice igny. Azonareo zegny fa miboaboaka koa ato. Dikan'izay la olona io. Io fa tsy mazava rango fa ela. Mais il est en train de se faire rattraper par ses mensonges, par ses vols, par ses corrompus, irradiables. Il est en train de se faire rattraper. Zevran voalohany vlan mamravatomanga. Andrajoely de za tsy mavozo andrajoely. Azonareo zegny. Andrajoely mbola tsy avozoko. Fode possible vlanko aminareo zegny. Andrajoely koa tsy fanao lalagna mamravatomanga. Madagascar possible hafa. Foteny nisy ambition izy. Nisy ambition andrajoely. Mais le problème, tsara andrajoely za eky fautif. Olo diamy miaraka amin'ny andrajoely ao fautif. Mampandonga, mampandroboka Madagascar io. Exemple za ministre de finance hitako raha tsy manjary volako amin'ny andrajoely fa isaka andrajoely karakory Diego milamigny izato président tsisy raha tahoragna anaty président milamigny raha jiaby ato président or ke tsisy raha milamigny ao tsisy raha raiky milamigny aty mahazo général tsisy misy sécurité ato président tsara raha jiaby président or ke tsisy sécurité zegny tsisy dahalo mbola eo fo. Donc ireo voalohany izy possible bien sûr il est responsable fotiny tokony adosony koa olo koa fa hita fa tsy hagnano raha. Mais le problème ambadika andrajoely ao maro olo micommande, maro koa olo micommande tsy haina amizay il peut pas être four au moulin. Za nahita passation franchement ça me fait rire. Hitanareo président za tsara nahita président nangala drapeau normalement c'est allez izy koa resaka militaire zay normalement ça se passe entre militaires magnano général zay même si c'est le président magnamia galon io fa si président mangala drapeau resaka non ça c'est entre militaires. Za nahita izy mangala drapeau vlan wow c'est ça za tsara nahita vlan imaginez Emmanuel Macron mangala drapeau à maison générale non jamais tu vois ça existe pas. Aminay aty izy koa fa resaka militaire tsy diran'olo. Zay volanko aminareo tsy za tsy te premier ministre ampodiko ery tsy za tsy te premier ministre mais le problème premier ministre io amiagna iraka tsisy raha pare volanko zay asa maloto jiaby mila miagna izy azova amizay tanany vahoaka premier ministre. Anareo fa nahita mamravatomanga andeha za io andeha apara izy tanao sibe. Anareo fa nahita mamravatomanga andeha ty taninaka leako izy ty non. Anareo fa nahita mamravatomanga tampomavavy tary ty kamionaka non irika anazy ary iran'olo jiaby magnano asara malotonazy jiaby zegny atao Pablo Escobar. Premier ministre ary aman-dreny olo maventy natao izy io misy raha nataony. Mais le problème vahoaka tsy mijery zegny, vahoaka tsy mila zegny, vahoaka mila raha milamy. Firy fois premier ministre magnano pomavavy jusqu'à nianty tu vois pomavavy jusqu'à nianty ino voilà ministre de travaux publics nandeha tagny fa fausse promesse fa loso boka nangaboaka bargely fa tu vois ino deny ministre magnaboaka bargely fa il est content karaha izy karaha volanazy zay volanko karaha anao mangala carte bleue nao ampidirinao agnatin'ny gabier io amizay merci monsieur le gabier azonao tu vois or ke volanasanao zigny tegna mampalahelo za premier ministre volanko aminao mampalahelo za après est-ce qu'il mérite pas ce qu'il faut avoir izy amizay ribribian'olo jiaby afodia monsieur le maire afodiny monsieur le maire kazaboaka monsieur le maire afodiny tu vois monsieur le préfet koa avoa karaha zegny koa niany tsisy araiky masaky mivolagna fa nandeha amin'ny RFI oady France 24 volanko aminareo zay oady l'AES zay tsy raha mandry nareo volagna zay tsy magnaraha zay magnano fo fa zay fo tsy avy Madagascar. Nareo koa ndraiky mazaka démocratie zay avy ay tu vois arrestation arbitraire ataonareo jiaby io ivala aminareo zo volanko zay volanko aminareo alohany izy koa tsy tianareo iretsy Madagascar io mahaiza basy eky zay volanko azy isan'andro za mivolagna libérenareo prisonnier politique fa nandeha Mediapart volanko aminareo zay
fa nandeha amin'ny investigation jiaby iny raha jiaby ataonareo io ary misy preuve ny zako preuve zay boka tsy mivolagna raha ko tsisy preuve lanko aminareo zay misy preuve fa tsy volagninay agnaranan'olo aby zegny anareo magnano mutation ny gendarme ambilo be ao kahianareo anareo magnano arrestation n'olo jiaby misy preuve zay igny fa misy preuve fa mandeha raha jiaby fa magnano raha tsy mora boka azonareo magnano raha tsy mora anareo miasa zay koa miasa ato zay tsy mahazo vola fitiavanay tanjazagna io zay tsisy parata azo fitiavanay tanjazagna io contrairement nareo zay boka ataonareo mbotom-bazaha zegny izy mandeha fa vola a Madagasikara igny anareo ndraiky mangalatra raha Madagasikara ao alefa anareo ivelany fa ianareo fa anareo koa rongana mandeha milefa agny anareo jiaby asa mijova amizay azô mbotom-bazaha azô magnafa impôt ao azô magnafa licence azô raha jiaby zegny ifenay ao anareo ndraiky anareo tegna mbotom-bazaha io za boka miambigny anareo zay agnano débat za tsy mila débat me député lavalava boka non izy za tsy manambanimbany izy fa non za tsy mila comment dire ça là niany izy amy cité na mareze non ça c'est son igny asanazy volaniko zegny igny fazahoany vola igny mandeha magnano publicité izy za tsisy ary za tsy mila volaniko aminareo zegny ary tsy mila fa maro olo nivolagna zay agnampanao non ambilavo za miasa karaha i zay volaniko sasany mivolagna aminaka zay ty boka mila fagnampiagna izy koa zay hietsika eto soit Diego soit Tamatave soit Sambava non etsikinareo zo fa tsy ninaka je suis juste là volan magnano asan'ny député tsy ataony député nareo io mivolagna raha mandalo a Madagasikara député nareo boka tsisy dikany zay volaniko tokony adosinareo député nareo voalohany anareo agnadoso olo député nareo io adosoa jiabo ino ka force mamravatomanga la banane par exemple ino force la banane ao adosoanareo boka izy tsisy force di mamravatomanga mpamidika boka député nareo jiaby io ro voalohany azovy député regny nareo eto anareo fa naregny docteur Raymond anareo fa naregny Boula Réglage anareo fa naregny Jocelyne Maxime anareo fa azo izy koa tsy afaka andro Christian ndraiky citeny de temps en temps mivolagna donc tsisy Madagasikara tsy androso izy koa mbola reo zegny fo hitondra hôvo lanko aminareo zegny tsisy andra Madagasikara androso ko nareo mahita tsy hainareo boka ia iry général Bomba iry général Wilson mahazo place mangigna fody vava azovagna fody vavanay tsisy olo agnafody vavanay hodina ty zay libre pourtant fa hainay en Europe tsy mazaka démocratie koa tsy mazaka liberté d'expression fa mbo moramora hely azonareo zegny donc raha volagninay any eko fa misy pression monsieur le premier ministre zay fa maregny raha jiaby ka raha eko aminao monsieur le premier ministre toute faute avouée c'est pardonné volaniko zegny ka za magneky anao amezan'olo ankilanao bio pression anao misy vadia aman-dranoka anao misy zanaka anao olo be fa hitanao fa raha ty tsy manjary arrestation de monsieur le maire zay tsy manjary monsieur le premier ministre anao zio nambelany ministre de l'intérieur volanko aminao zay nambelany anao pourtant anao premier ministre anao karaha ny commandeny ministre de l'intérieur igny izy nagnano papier tsy mila boka monsieur le maire soloagna PDS ny ka iny RFI izy nagnino tsy niazaventa amin'ny RFI fa voilà zegny antony nagnano raha nataonareo jiaby tsisy araiky marigny tsisy araiky marigny anareo nagnano PDS andrahaligny tsisy journaliste ny kahienareo raha jiaby zay fa nandeha donc zegny nitsika niany vidéo tsika niany en même temps madame journaliste Gaël Bourgard zay Diego tsy very jery ataova zegny agnatin'ny lohanao fo antreny mbola hoavy za ivolagnanao zay Diego tsy very jery anao tsy angala reportage nay zay tsy mijery azonao zegny anao tsy angala reportage nay tsy ijirenay volaniko zegny fotiny
zay volagno za tsy accusé à tort tsy haiko depuis anao ni accusé Christine Razanamasoa Ouladala depuis ce jour-là anao tu n'es plus crédible azonao zegny anao fa tsy crédible zay fa nandefa koa taratasy amin'ny France 24 anao fa tsy crédible baka zay amizay ataonao fa zay Diego tsy sérieux karaha koa nahaizako zegny anao koa tsy angalay reportage nay tsy jirenay volagno ambla zay mandeha lavidavitra donc aza mivolagna fa zay Diego mbola tsy ambera alefako ato mais je vais préparer un sujet spécialement pour toi azonao fotony anao mila preuve soi-disant que monsieur le maire n'a pas fait ça, il y a eu des arrestations papiantra iny anao mila preuve nalefako taminao raha jiaby zegny nataonao vu raha io hitanao tsara izy anao mba nahazo preuve anao nivolagna fa président du Sénat tsy haiko psychologiquement atteint anao mba docteur en psychiatre nagnino nalefanao pub après amizay anao mivolagna c'est pas de ma faute que on me dit que ça voilà soit anao nahazo pression je comprends anao tsy agnano par le gouvernement fotony gouvernement io tsy mirespecte la liberté de la presse raha zay fa nalefanay koa tu me respectes soit anao nahazo vola ça je ne sais pas zegny anao mangigny fa zay kaza traité-nao fa olo tsy normal zay moka volagnanao agny zay normal natoa zay mivolagna natoa ninay mandeha reportage nay ça veut dire que zay normal ary zay tsy mila diplôme journaliste fotiny zay tsy magnavakavaka niandry reportage iny Diego tsy alainao ny Tuléara exemple hitany masonao Tuléara igny ro gendarme navy tagny hitany masonao igny nagnino tsy nalefanao tam France 24 nagnino tsy nalefanao tam France 24 hitany masonao nagnino anao tsy nandeha tamindreo nagnano nanjava tanin'olo tanao Sibe tagny nagnino anao tsy nandeha tamindreo nanjava tanin'olo anao Sibe nagnino anao tsy nagnaboaka reportage ny mpampianatra ny samborindreo devant la mairie or que izy tout seul il était pas criminel izy tsisy arme hitanao reportage nay tsy nalefanao merci Real TV nandefa reportage nay tu vois zay may mandroso fo tu vois zay volagno ce qui vous tue pas doit vous rendre plus fort zay volagno kaza mibaisser les bras nareo kaza mavozy ro io anareo la preuve ny Tuléara nihetriky zegny angatako am Diego Ambilbe Nosibe Toamasina Majenga partout dans tout Madagascar ireo tsy mety andoaliky ary za fa maregny fa ireo tsy andeha hitifitra atsika ary tsy possible areo hitifitra atsika fotiny fa maro olo miambigny rozy io à l'extérieur fa marigny jusqu'aux États-Unis zao tsy hainareo baka États-Unis diable zay fa contact BBC zay miambigny TF1 tous les médias on a contacté tous les médias jusqu'à panafricanisme ni contacté nefo zay miaraka aminay zay miaraka amindreo zay tsy miaraka aminay zay tsy miaraka amindreo depuis le début za fa mivolagna zegny taminareo tu vois but tsika volaniko zegny un seul truc libérer le peuple malgache zegny fo le but tsika eto tsisy hafa eky fa empaka vahoaka vola firy milliard azova andeha izy le prochain anareo amizay mipetraka tsara tany misy anareo zay amizay maty magnefa fotiny imponay zay boka magnefa impo volaniko zay taranikanay zanakanay génération afara jiaby andegnefa raha tsy vitanareo zay volaniko azovy mivolagna eto ndray azovy mivolagna eto kaza mivolagna état fédéral non c'est moi qui parle tsy anareo za mivolagna état fédéral io tsy mety apetraka fotiny raha nataonareo jiaby tsisy araiky pare tu vois nianty ambilanareo zay mivolagna resaka état fédéral io fotiny hitanay fa izy koa état fédéral io teo zay mairanay tsy nijugenareo tatanarivo azonareo zegny nde anareo tsy managna confiance amy tribunal
poney mavavy io zay fa nandeha nikeko soit la chinois soit américain soit russe andeha agnamboatra azo fôtiny tsy vitanareo baka azonareo zay tadiavinay état fédéral secret nefa na vita aéroport international là où il y a par rapport amin'ny olo mandeha tourisme eh ben on va construire l'aéroport international fa nareo ndraiky ty tsy mampidiky vola aminaka bon tsy ataoko izy ty zay volana po mavavy io colonne vertébrale nay donc zay kazakadalenareo volaniko zegny raha dia fa hitanay raha tsy mbo asitriky nareo agny hitanay aty fo izy ka ombiagna nareo andeha asitriky zo non zaho ka volagna état fédéral olo des fois olo ankilako non ka za volagna état fédéral fa non anao mila raha za tsy mila volaniko zegny za mila juste la liberté pour le peuple malgache tsy ho draly eky Madagasikara tsy tokony draliny Madagasikara tsy tokony le problème olo tsy tia état fédéral aby io volaniko aminareo olo tia tegna mila contrôler ndreo raha jiaby ro tsy sport andeha contrôle porné firy l'hôpital Antananarivo agny tsy za tsy tia Antananarivo volaniko aminareo zegny tsy za tsy tia Antananarivo firy l'hôpital agny même dans la santé éducation raha jiaby tokony avy exemple bourse bonjour tout le monde avy bourse exemple bourse tokony ty kotany province ty kotany même le meilleurs élèves amegna fa tsy agny ndraiky ty zana amezagna zanaka ministre ty amezagna zanaka général ty amezagna le reste amezagna roagny c'est pas comme ça azo magnavakavaka azo mampiadolo azo magnano incitation à la haine anareo tompiny fa tsy zay aty exactement non fa maromaro atsika zao ka majorité resaka fitakegna état fédéral jusqu'à afaka moaly koa za mbola nahita ro baka Antananarivo mivola atsika majorité zay za nagnano vidéo niany normalement volaniko za tsy de agnano atoato mais za nagnano niany izy koa za mahita raha fa majorité atsika fa tsy kendreo zegny fa tsy kendreo ato amizay izy koa baka opposant baka atsika tsy fa tsy mijery atsika tsisy opposant cité-ntsika malemy loatra naka fa volaniko direct baka malemy loatra izy en tant que opposant voilà zegny vidéo tsika niany de toute façon izy koa tsika mahazo nouvelle zay volaniko aminareo atsika micontinuer fa hitanareo raha nataony Toliara volaniko zegny nosy be anareo kaza mavozo no maly ro nivory anareo jiaby boka sakatie jiaby tokony nietsika anareo nomaly tsy miamby igny volaniko aminareo zay anareo koa miamby igny volana mavozo ro ambilafo ro magnano igny voilà zay volaniko atsika jiaby mila atsika acteur volaniko aminareo zegny atsika anoratra livre pour l'histoire de Madagascar génération tsika olobe tsika tao nagnano iry mojajon nagnano iry kotrity nagnano iry kobesy nagnano maintenant atsika manoratra histoire atsika volaniko zegny fa tsy niana atsika nitaky état fédéral natozo tsy namezandreo tsika karaha exemple atsika nangataka indépendance firy taogno atsika nangataka indépendance tsy nahazo après amizay atsika nahazo jeudi état fédéral karaha indépendance tsika ne io ary io tsy mampiady zegny volezanareo volagna fa mampiady état fédéral pidika boky zegny olo tsy tia zio volaniko zegny tia tegna mila contrôleny raha jiaby tany misy izy mais tsy possible raha karaha zegny tsy possible toa Madagascar tany maventy be io ke atao karaha zegny le président ne peut pas être four et au moulin c'est impossible zegny misy affaire Diogo Sereske andeha jugenao Antananarivo olo ino di karakaraha zegny za mila passeport Diogo Sereske za mila mandeha Antananarivo za marary mila miambigny spécialiste boka Antananarivo c'est pas possible io mampiady volaniko anareo au contraire araiky ty mampiady araiky état central ty mahazo vola fagnampiagna kere exemple anazy vola fagnampiagna est ce que nandeha mikere vola jiaby zegny amizay volanin'olo
ke rehefa karaha io karaha fitadiavan'ny fanjakana vola koa mbilafo ro maty agny mbila ro maty agny igny azahoatsika vola karaha tamin'ny corona. Plus il y a de malheur roko ny maravoravo izy koa misy malheur fanjakana vola ony ravoravo avokoa fagnampiagna ty izy amizay vola tsy raha avy le madiniky vola amindreo avo tsy hita io couleuran'ny vola io. Atsika continuer magnano zay volagno tsy possible heky. Oui soratsiraka justement raha tsiraka volagno aminareo zegny tsy tiavako Andry Rajoelina fôtony voalohany volagno aminao zay agnisan'ny posy izy tamin'izy nandrongina Marc Ravalomanana izy nandeha ta Paris volagno aminareo zegny koragna anazy tagny anao ka tokony volagna monsieur le président koa anao ne tokony volagna magnambara raha marigny ny anty olo jiaby accuser la France anao tokony volagna magnambara raha marigny iny dianao tagny niaraka Sarkozy volaniko zegny iny dianao tagny iny amizay ny volagninao ya tsy mitrapetrako le état fédéral ya ary zegny koragnanareo miaraka Didier Ratsirika paix à son âme ya tsy mitrapetraka io anao amizay en place nahita mamy Ravatomanga nadignanao promesse jiaby nataonao zeny vahoaka amizay meloko aminao tokony dinianao anao zegny obligé vahoaka meloko fa trop zegny amizay amiagnatrigna anao fôtony anao zio président io volagno c'est comme les dealers volagno plus izy mahazo vola plus izy mila plus izy mangala risque mamy Ravatomanga zay tsy mijery anareo ninazy business nazy fo mila mandeha business nazy fo zegny ataony avoa premier ministre ao volako aminareo zegny izy business nazy fo no mandeha. Voilà zegny zay vidéo tsika niany tsy maintsy azotsika état fédéral nde tiandreo nde tsy tiandreo tsy maintsy azotsika ary atsika fa leader amizegny ary fa maro atsika io mon frère tanao gouverneur napetraka an'io tokony état fédéral tokony nambelany eky fa gouverneur tokony fidiagna izy koa zegny ne la France io fa meloko aminazy fôtiny tsy respecteny raha jiaby tokony nataony aeky zio ho vitany tsy possible izy avita mandana azy azafady tsy possible fôtiny fa maro loatra olo meloko zay fa ny contact communauté européenne volako aminareo zay international jiaby union africaine fa ny contactenay zegny anareo zio mahita komasolo mandefa vidéo sasa anaty miambigny de plus en plus condition de détention des prisonniers l'amnistie internationale fa ela raha zegny volagnindreo zegny tu vois firy olo matimata agnatin'ny prison ao en plus olo tsy managna procès équitable aia nareo ke nahita ke mandeha tribunal niany paf av direct afody non tsy liberté ndraiky le temps de préparer le dossier exemple avocat laisse le préparer izy koa izy namon'olo ok namon'olo fa hitatsika fa namon'olo izy ty aloha afody za mais olo tsy namon'olo andeha menacenareo karaha io maro olo migaja volako aminao mafiry mandren'olo eto mikeky za mivolagna zany kaneny gadrandreo fotiny nasakiny volagna zeny tamin'ny Facebook zero zio fa micommande tanareo compte fake nareo io volagno tsy jireko volagno anareo mahay magnano compte fake za koa mahay fa za tsy magnano compte fake fotiny hitanareo marigny soranaka io hitanareo za misy compte aroe volagno zegny compte aroe tsisy fake za ary volaniko eto ny marigny zay misitsikitsika agnatin'ny compte anareo ne volaniko fo za mamala anareo fotiny za mazaka démocratie azonareo raha raiky fo volaniko aminareo ino bilan nareo tamin'ny président Andry Rajoelina depuis qu'izy nitondra volagninareo bilan atsika mahay mideky fo azonareo 1 euro combien 1 euro combien d'ariary atsika mahay mideky fo izy mivolagna fa izy tsy lombolombony Marc Ravalomanana izy io lombolombony Marc Ravalomanana donc kazakadalenareo za aboanareo prisonnier politique ary fa hainareo jiaby atsika miady jiaby io fa ninay zay tsy avoanareo karaha taloha eky tsy anareo sambro fo agnano zay tsy ambelanay volaniko anareo zay tsy ambelanay izy koa tsy mipetraka état fédéral io eko rongina Andry Rajoelina tsy maintsy miala mamy Ravatomanga ampodindreo raha jiaby nangalarindreo ta Madagasikara nividiandreo tragno le bien malaky jiaby ampodindreo vola jiaby zay
io fo magnamboatra Madagasikara, io fo magnefa tsosa nitsosanareo tiako tamin'ny la France, tamin'ny Angleterre, tamin'ny la Russie, on s'en fout. Ifenareo raha jiaby zegny. Sasany volagna boka aia hitagna vola io volaniko zegny. Vola io. Olo mangalatra volamena, tsy avodinareo. Olo magnano corruption, tsy avodinareo, anareo sambanareo, niala nareo magnasa, zay hiady corruption. Mety ivanareo sambanareo boka. Ambanareo mivarotra bazary magnano dalala igny magnano corruption fa sanareo maventy. Azao asaka hagnano corruption. Izy koa tsy anareo. Anareo misy place be fo. Donc, zay kazakadalenareo, zay, voilà. Ils peuvent pas tout contrôler, c'est pas possible mon frère. Il ne contrôlera pas tout, jamais de la vie. Merci à Naro, bravo Naro Mtandjeng, de plus en plus nombreux, blanc comme Narosé. Merci. Arachika chimichimiechka fou, chimila kiv, zemiar comme naga chimila kiva, bangok tip kasko kivi, zinga maramila, mande sko fa titiende lavlavi, apchanganeza pusnel. Zem blanc chimila kiv am nakai. Chimila kiv, ul miar comme naka, ul manjes fou. Je déteste de perdre. As Narosé. Ul kofa miar comme naka zen, ul vongun. Sasa zebka chimavita, zebka mavuz. Azov tsy mavozo, olo jiaby ty ambony tany ty tsisy araiky tsy mavozo. Même maramila volako zegny, mavozo zay mandeha la guerre ty. Fa c'est comme ça. Zanahary koa mbola tsy nikekatsika, tsy nikileratsika. Tsisy olo kivy eto za tsy mila mivorona, za fa kivy, akory ataontsika ty. Non, non, non. Olo jiaby mandeha. Olo jiaby mandeha. Azonareo zegny? Tsy zaza raiky miasa, za misy namagna miasa mandefa message parti amin'ny azovi amin'ny journaliste jiaby mandeha mikekoly. Zay ne volaniko, zay tsy mahila vola, zay samby zay fo. Fa tsy volaniko agnaragna le olo, misy sasany vola. Ty edy raha mety atao koa volagny. Magnampanao karaha ty edy, fotiny fa marigny raha volagninao. Marigny possible tsy marigny amin'olo sasany, mais je respecte volaniko zegny. Ty raha mety ataoko, ty amezako anao coordonnén'olo ty olo eko, olo jiaby fampagnampy, karaha zay boka atsika fampagnampy io. Io tsy vitako zaza raiky volaniko zegny. Io tsy vitako zaza raiky. Atsika jiaby mila mitrangana. Io tsy vitany Tuléara, io tsy vitany Majanga zare, io tsy vitany Christophe Akando zare. Atsika jiaby mila mitrangana. Zay tany misy atsika, qu'il soit la Réunion, qu'il soit là où on se trouve. Atsika fa magnano edy. Olo nandefa, exemple, ni partage vidéo tsika, fa nagnano edy izy. Azonareo? Olo nagnamia conseil tsika, fa nagnano edy izy. Olo masaky mivola, fa nagnano edy izy. On a tous, on a besoin de tout le monde, volaniko aminareo zegny. On a besoin de tout le monde. Amare za mandeha Lomé, za mila rano amin'ny lalabe, ty, fa magnano edy izy. C'est grâce à lui que za navita. Azonareo zegny? Karaha course izy ty volaniko. Anao magnano grand raid aty, olo tsy hainao baka ia, monsieur ty, vous voulez une banane ba? Mangala antegna igny, fa nagnampy edy izy. Zay volaniko, atsika koa mandiniky raha karaha zegny. Tsy possible atsika resindreo. Ary volandreo io, tôt ou tard volaniko zegny, tsy maintsy ravina fo. Maro olo mpagnarivo zay, tsy naindy somazo baka, tu vois? Il est plus difficile volaniko aminareo zegny. Anao mpagnarivo igny, anao rongona. Ke karaha zay ty, zay olo masikiny, mandeha moramora fo. Ary zay tsy mila be. Ny nefa hampy. Zay boka tsy gourmand. Zay volaniko, tsary nisy corbiara nandeha nitondra coffre-fort nandeha tamin'ny cimetière ampodipody karaha zay. Tu vois? Vola io, mamravatomanga, volanao io mipetraka io fo. Ndeha tianao, ndeha tsy tianao. Tu vois? Vola jiaby nangalarinao io, mipetraka io fo. Ary io vola nialitra. Anao koa un businessman, un homme d'affaires, tsy mandravandrava olo, je suis d'accord avec toi. La mety. Au contraire, anao ivanga. Mamravanga acheter sans mettre de pression, sans nagnano intimidation amin'ny vahoaka, nivangeny sakatia, mettons, nagneky le vahoaka, ok. Volaniko, non, tsisy problème. Natoa zay mivolagna, mitaregny olo. Mitaregny olo. Tramin'olo ravenao, comment? Ravagnanao tamin'ny bulldozer. Olo. Mitaregny ao. Olo navao crise cardiaque. Marariny e. Anao nisy mama, anao misy baba. Imagine toi. Anao misy zanaka. Avoara karaha zegny.
azovagny eky zegny dikan'zay simple volaniko zegny zay iady ary zay tsy andohaliky. Voilà, zay vidéo tsika niany. Merci aminareo jiaby nitandreny. Izy koa maregny koa midiko voantsika, y a pas de souci. Voilà, merci à tous.